Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. «Бизнес-успех» премилэн улосвыл люкетэзлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Финалэ 10 ужбергатӥсьёс потӥзы. Агростартапе пыриськыса фермер луиз Пичи Пурга ёросысь Александр Бичурин. Грант уксёзэ ыж но техника басьтыны кутоз. Кыр пӧйшуръёсты сюдо. Инкуазь узырлыкъя элькун министерствоысь ӧнерчиос Сьӧлта ёросын ужазы, тэльын сиён тыризы. «Айкай» театрлэн концертэз шуныт пумиськонлы пӧрмиз. Россиысь дано артистка Светлана Смагина юбилейзэ пусйиз. «Сделано в Удмуртии» форум улсын «Бизнес-успех» премилэн улосвыл люкетэзлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. 100 куриськонъёс вал, финалэ 10 ужбергатӥсьёс потӥзы. Пусйыны кулэ, туэ вожвылъяськонэ 22 школьникъёс но пыриськизы. Соослэн ӵектосъёссы пӧлын егитъёслы креатив интыос кылдытон, ӝӧк шудонъёс дасян, муш бакча усьтон но мукет. 10 вормем ужбергатӥсьёс «Бизнес-успех» премилэн федерал этапаз пыриськозы. Нош со азинскыны усто амал. Форумын нош ик пусйизы Удмуртия ужбергатӥсьёслэн улосвылзы. Кризис вакытэ улон соослы выль луонлыкъёс кылдытэ. Все, с кем мы общались, говорят, что да, кризис, но да, кризис — это всегда возможности. Все компании, предприниматели, с кем мы общались, выросли за 20-й и 21-й год. Поэтому, в принципе, итоги не могут не радовать. Мы, как это принято говорить, неплохо отскочили от дна. Форум улсын Удмуртиез азинтонъя корпораци кӧня ке бадӟым компаниосын но кылъёс юнматӥз. Озьы шаерамы кылдозы упаковка дасянъя но парфюмлы пияла посудаос лэсьтонъя выль производствоос, муэз портӥсь установка лэсьтонъя огъет. Нош со ваньмыз выль ужан интыос но улосвыл коньдэтэ ватсаса вытъёс. Туэ «Агростартап» вожвылъяськонлы луыса фермер удысэ 33 улосчиосмы выжизы. Соослы ужзэс мытыны но азьпаланьтыны элькун коньдэтысь огъя 110 миллион манет котыр уксё висъямын. Фермер удысэ вамыштӥз Пичи Пурга ёросысь Александр Бичурин но. Грант уксёзэ ыж но техника басьтыны кутоз. Кутскись фермерен тодматскиз Светлана Добрякова. Татын милям 30 йыр, романовской порода. Пияны дасясько. Пичи Пурга ёросысь Пуро гуртысь кутскись фермер Александр Бичурин ыж вордыны бускелезлэсь азьлам карыса ог 5 ар талэсь азьло кутскиз. Куинь йыр бордысен. Нырысь семьязэ сюдон понна, собере удыссэ паськытатыны но малпанэз кылдӥз. Куинь пиосыз будо, юрттӥськисьёс луозы. Тодӥз, кутскись фермеръёслы «Агростартап» программа вань шуыса. Пургалась агроцентрысь адямиосын тодматским. Соос ветлӥзы вал Аксакшуре клубе, отын веразы, сыӵе программа вань шуыса. А милям как раз потэ вал будэтыны ыжъёсмес. Вот участвовать карим гужем туэ, пӧрмиз. 2 миллион ми басьтыны быгатӥм туэ. Вот ми соин басьтом ыж и техника, кудӥз асьмелэн ӧй вал на. И дальше ужмы мыноз ещё умой. Таосыз ыжъёсыз аслаз вордэмъёсыз. Грант уксёен артысь улосысь эшшо 100 йырзэ басьтоз. Романовской выжыысьсэ ик. Александр Бичурин верамъя, романовской выжыысь ыжъёс асьме инкуазьлы но, куазьлы но тужгес тупало. Собере соос туж ӝог будо, ӝыны ар ортчыса соосты сӥль карыны яра ини. Ыжгид туэ ӝутӥзы ини, со гуртлэсь палэнынгес, турын но тырмыт дасязы. Фермер удысэ выжыса, Александр азяз бадӟым ужпумъёс пуктэ. Основноез милям поголовьемес бадӟыматыны, 500 йырозь 5 ар куспын. Одӥг ещё ферма пуктыны. И музъеммес бадӟыматыны, техникамы тросгес мед луоз. Фермерлэн хозяйствоез племенной луоз. Табыш поттон вылысь азьланяз ыжпиоссэ вузалоз, нош ыжъёссэ сӥльлы лэзёз. Александр Бичурин кадь, туэ «Агростартаплы» луыса фермер удысэ 33 улосчиосмы выжизы. Соослы ужзэс мытыны но азьланьтыны элькун коньдэтысь огъя 110 миллион манет котыр уксё висъямын. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Кыр парсьёслы кӧжы но сезьы, койыкъёслы сылал, нош косуляослы турын но веник. Инкуазь узырлыкъя элькун министерствоысь ӧнерчиос кыр пӧйшуръёсты чакласа возем сяна сюдо но. Таяз радэ соос Сьӧлта ёросын ужазы. Инспекторъёсын рейдэ потаз Вероника Ваулина но. Лымы усем бере инкуазь узырлыкъя элькун министерствоысь пӧйшуръёсты утёнъя но чакланъя инспекторъёс Сьӧлта ёросысь тэльёсы потӥзы. Таяз радэ нюлэс пӧйшуръёсты сюдон вылысь. Сьӧлта ёросысь тэльёсын пӧртэм пӧйшуръёс уло. Тани ӟичы аслыз сиён утчаны потӥз, бусыетӥ шыръёсты утча. Чтоб на снег не ложить, чтоб она не растаяла, положим её в развилку деревьев. но дольше хватит. Нош таиз сылал косуляослы, шаерамы соос палэнысь ваемын, та дыре 100 котыр лыдъясько. Соос вылэ пӧйшураны лэземын ӧвӧл, но жаляса верано, йыртэмасьёс шедьыло ик. Берлоез учыр та ёросын кылем толэзе луиз, но пӧйшурасез ӝегатӥзы. Косуляослы тырмыт сиёнэн толъён понна инспекторъёс нимысьтыз сиськон интыос радъяло. Арлы куинь рулон турын но 150 пар виник дасямын. Толэзьлы быдэ кормышкаосы та сиёнзэс тырыло. Лымы трос ук-а? Ветлыны соослы секыт. Со же дышемын, кытын лымы ӧжыт, огшоры соос уло. Вот и кормышкаен сисько но, сэре кошко, отын соос уло. Вот. Али соос трос тӥляд ни-о? Вань, вань. Туэ в основном кылем арысен, по-моему, валлян арысен уже, это, марым кариське, шӧдске, что соос. Даже марымен, приплодэн но адӟисько ини прямо. Сылаллэн салам дасямын койыкъёслы но. Солонецез пӧйшурасьёс пукто нимысьтыз чакламъёсъя, ӝуждалаез но пасьталаез но куронъёсъя луыны кулэ. Сьӧлта ёросын оглом 15 солонецъёс пуктылэмын. Вложили в этом марте. Пять кусков они ложили. Вот чё от пяти кусков осталось. Толалтэ сылал тырмымтэен койыкъёс ӵемысь сюрес вылэ потаны кутско. Соин пӧйшурасьёс солонецъёсты чакласа возё, татын котьку но сылал луыны кулэ. Вить интылы 200 кило минерал кошке. Нош таиз кыр парсьёслэн сиськоннизы. Туннэ нюлэс пӧйшуръёслы кӧжы но сезьы дасязы. Тысьёсты одӥг люке уг кисьто, пазьго. Угось пичи кыр парсьёслы бадӟымъёсыз сиськыны уз сётэ, верало ӧнерчиос. Ӵапак пичи кыр парсьёслы ик та дасям сиён толйыны юрттэ. Элькунамы 900 пала кыр парсьёс лыдъясько. Здесь находится 9-10 комунов, не больше. Вот кормку осуществляем раз в неделю, по четыре мешка привозим. Сейчас кабана стало меньше, так как в этом году очень увеличили лимит добычи. В этом году за сезон в Селтинском районе добыто более 70 голов. Это с начала года. Это как бы для района очень большое число. Таӵе уж тулысозь кыстӥськоз. Кыр пӧйшуръёс кӧтсэс тырыны, соин валче капчиен толйыны быгато. Озьыен, пӧйшуръёслэн лыдзы уг кулэсмы. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Камбаркаын Россия Федерацилэн Геройезлы Юрий Курягинлы бюст усьтӥзы. Юрий Курягин подвиген висъяськиз 20-тӥ даурлэн берпуметӥ нуналаз. 31-тӥ толсуре 1999-тӥ арын Уйпал Кавказын взводэн кивалтӥсь лейтенант Юрий Курягин эшъёсыныз ӵош кӧня ке час ӵоже боевикъёсын нюръяськиз. Со ожмаськонын 22 аресъем удмурт пияш бырыны шедиз. Синпелетэз федерал но элькун кивалтӥсьёс кичӧлтэмъя усьтӥзы. Сӥё-дано ужрадын ожмаськонъёсы пыриськемъёс но Юрий Курягинлэн эшъёсыз синпелет доры сяськаос понӥзы. Вераны кулэ, Курягинлэн нимыныз Камбаркаын ульча но школа нимамын. Алнаш ёросын удмурт кыллы но лулчеберетлы сӥзем толэзез йылпумъяса, Трокай Борисов но Герман Ходырев нимо премиосын туэ пусъем улосчиоссэс данъязы. Бӧрсьысь бӧрсьы Герман Ходырев нимо премиез Усо шор ёзо школаысь пиналъёс басьто. Туэ вылӥ данъямын Марина Трофимова. Со вормонзэ дышетӥсезлы но сӥзе. Мынам классной руководителе Надежда Михайловна, дыр. Вот. Мон куштӥ вал ни со ужме, пичи дыръя кым кельше вал, но собере тӥни со пыриськыны мылкыд сётӥз. Кебит лабораторие. Мон отчы собере лэзи аслэсьтым веросме. Вот собере принять кариз со заявкаез, мон собере отчы сюри. Ну, кыӵе удысъягес гожъяськыны кельше? Проза, поэзия? Проза. Соин мыным капчигес, малы ке потэ, и тунсыкогес но. Кырӟанъя но эктонъя «Айкай» театрысь уӵы. Озьы верало Россиысь дано Удмуртиысь калык артистка Светлана Смагина сярысь. Та коллективез но кырӟасез туннэ ог-огзытэк син азе пуктыны секыт. Соин но «Айкайлэн» эшшо одӥг концертэз яркыт но шуныт пумиськонлы пӧрмиз. Светлана Смагина юбилейзэ пусйиз. «Айкай» театрысь артистъёслэн бадӟым концертсы азьын берпуметӥ дасяськонъёссы. Таӵе дыръя пыдулысь одӥг шыр но медаз пегӟы, шуысалзы калыкын. Но тужгес но тулкымъяськон мылкыдъёсыз туннэ Светлана Смагиналэн. Учкисьёссэ со творчествоезлы сӥзем ӝытэ люказ. Соин нокыӵе шекъёс луыны кулэ ӧвӧл. Со тани заслуженный артистка России, сое ведь тоже оскытыны кулэ адямиослы, просто так гинэ сётэмын ведь ӧвӧл со. Тани программа дасяськом, со ведь ваньмыз тупен-тупен, ваньзэ лэсьтыса, радызъя, калыклы возьматэм потэ, мед адӟозы шуыса. «Айкай» театр учкисьёссэ 30 арлэсь ятыр шумпоттэ ини. Нырысетӥ нуналъёсысеныз ик отын Светлана Смагина. Репетициос, концертъёс улсын ик будӥз нылыз Татьяна но. Туннэ со анаез кадь ик «Айкай» театрын. Котьку пичи дырысен ик анай-атай кадь луэме потэ вал. Атае но эктэ, анае кырӟа, соин ик, кызьы ай, кыскиз-а, мар-а, ну, ас палаз. Пичи дырысен ик ачим но кырӟасько вал, соин ик озьы ик пӧрмиз. «Айкайлэсь» котькуд концертсэ кырӟан-эктонъёсын спектакль шуыны луоз. Котькуд артист ас сяменыз яркыт аспӧртэм. «Учымы» шуыса гинэ вазисько Светлана Смагина сярысь. «Айкай» театрын ма ужа со нырысетӥ нуналыз дырысен ни. Та аръёс куспын со музъемысь шедьтэм зарни бугор кадь аслыз чеберлык шедьтӥз калык пӧлын. Сое нокинэ но сурантэм чеберлыко ассэ возе сцена вылын. Солэн яркыт чузъяськись кырӟанъёслы калыклы кельшымон, шӧмызъя валамон, сюлме пыӵамонэсь луизы. Светлана Николаевнаен туж капчи ужаны, туж мылокыдо, озьы ик туж, кызьы шуо, ӟуч сямен, ответственно туж. Ну, туж гажасько мон сое. Россиысь дано Удмуртиысь калык артисткаез гажам дунъянзэс веразы лыктэм учкисьёс но вылӥ кивалтӥсьёс. Огшокчемен но капчиен ортчиз «Айкайлэн» таиз ӝытэз, нош артистъёсты витё ини выль пумиськонъёс, выль инвисъёс. Валентина Русаева, Павел Яскин, «Иворъёс». Котькуд толалтэ тылпу кысӥсьёс тыметъёсын люкмесъёс лэсьтон сярысь сюлмасько. Туннэ Алнаш ёросын ву басьтонлы 30-лэсь ятыр интыос дасямын. Соосты чаклан но утялтон доброволецъёслы оскемын. Со люкмесъёс борды герӟатӥськом адямиосыз, соос луо доброволецъёс или старостаос, кудъёсыз со люкмесъёсыз учко, тазато, медаз кымыса учко. Со люкмесъёс доры лэсьтэмын интыос, и толалтэ тани зол лымы усем бере, ми соосын вераськиськом, звонить кариськом, мед чаклалозы шуыса. Котькуд гуртын чыпытъёс ӧвӧл, кытын вань, отын люкмесэз одно ик луыны кулэ. Ижкарысь шор площадьысь Выль ар городоклы йӧ дасян кутскизы. Отчы ог 500 килоем сюрс пала плитаос кулэ луозы. Берло вить арзэ материал Ижкар тымет вылысь басьто. Мастеръёслэн верамзыя, туэ куазь шуныт, йӧлэн зӧкталаез 7-8 сантиметр сяна ӧвӧл. Со гурезьлы но колоннаослы гинэ мыноз. Нош мукет эстӥськонъёслы 20 сантиметр кулэ. Матысь нуналъёсы ӧз кезьытскы ке, векчи йӧосты лякылоно луоз. Нош со уж кема но дуно усе. Нырысетӥосыз йӧ плитаос шор площаде вуттэмын ни. Соослэсь ӧнерчиос 12 толэзьёс выжыкылысь геройёсты вандылозы. Озьы ик луозы гурезьёс, капкаос но лабиринт. Лабиринтлэн пушказ луозы со вынъёслэн, толэзь вынъёслэн скульптураоссы, и котькуд мылкыд карись быгатоз фотографироваться кариськыны со скульптура вӧзын, кыӵе толэзьын со вордӥськиз. Социальной сетьёсы со фотоостэс поттыло хэштеген, условно, «Я март», «Я февраль», но учком, кин меда вормоз, кыӵе толэзьын милям тросгес вордӥськемын Ижкарын, Удмуртиын улӥсьёс. Йӧлэсь выжыкыл городокез 31-тӥ толсуре усьтозы. Мастеръёслэн 20 нунал ужан дырзы вань на. Нош куазь шутэтскон нуналъёсы но вуоно арня кутсконын кезьыт луоз. Кунлэн уйпалысьтыз Арктика омыр вуыны кутске. Кӧснуналэ потон уе шуак кезьытскоз. Температура 18-23 градусозь лэзиськоз. Арнянуналэ уйин 20-26, нуназе 14-19 возьматоз. Сыӵе ик кезьыт вордӥськонэ но. Вань нуналъёсы куазь шундыё луыны кулэ. Сюресъёс вылын йӧвалег. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.